Criminal rokno arrest khlaikha hinkhe simi wnglak, borokno satokmung rwnani bagwibo saktharmung naharjaknani nangnai hinwi koktwsalo Rajakhor Agulini Pragna Bhavan o hasteni police rokni bagwi chengjakmani workshop pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haste police ni luajijakma bai dal bidal beremni police rokno tei haste police ni bagwi khlaijakha kwtal Criminal Law and NDPS Act. Abono twino khlaijakha salsani workshop panda. Koktwsalo Rajakhor Agulini Pragna Bhavan o chengjakha a salni workshop panda. Manjakha dal bidal bwkhasteni SDPO, hangkorni SP no khobwi tei kubun dal bidal beremni police rok. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha haste Chief Secretary JK Sinha, haste police ni DGP Anurag Dhankar no khobwi tei kubun police officer rok. Aboni yagulono pandao kok sana thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Investigation and Prosecution under New Criminal Law and NDPS Act kerongno twiwi abo belai nangkukmani hinwi. Abono karwibo teibo sakha criminal rokno romma bai simi samung paiya. Aborokno naikolwi tongo prosecution. Tamoni bagwi arrest khlaijakha tei bini sakao tamo tamo charges thepajakha, aborokno joto naikolo hinwi. Abono karwibo a salo police tei lawyer rokni samung humuno twibo dal bidal koklam sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Really, it gives me immense pleasure to be part of this important workshop, and I'm very happy to stand before you. This workshop is the need of the hour and both timely and essential endeavor. It brings together all the key stakeholders like police, prosecution, forensic science laboratory, then prison authority, and which results the coordinated criminal justice systems. It is observed and found by all of you and all of us, and in general, police often fails to investigate crime properly, leading to contamination of the crime scene and the disappearance of evidence. Evidence collection often compromise cases. Failure to use state-of-art forensic laboratory or technology and resources diminishes the strength of evidence analysis. An arrest, sometimes we think that arrest will suffice everything, but arrest is not a conviction. Prosecutor's office always decides to halt legal proceedings against a person who has been arrested or charged with the case. The action can happen at any point of time before a trial begins and is known as prosecutorial discretion. The power allows prosecutor to manage which cases are filed and what charges are brought and when to drop them. The power is also rooted in the executive branches authorities to enforce laws. It happens sometimes, we know everybody. The courts generally do not interfere with this decision unless there is abuse of process such as discrimination. Prosecutors weigh various factors including severity of the offense, then defendant's criminal history, and the overall impact on the community, aligned with the interest of justice. A primary reason for a prosecutor to decline a case in inefficient evidences. Aboni yagulo kaisa kokthum panda khlaiwi a salo kwtal law swnamjakmani no twibo kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aro kok sanani thangwi teibo sakha kwtal law swnamjakmani bisingtwi tabuk thanao thangwi puila FIR khlaijaknani nangya hwnwi. Umor kasukya sikla sikli tei bisi 60 chuku umorni borokrok tei yakung yak manya tongnairok borok thanao thangnani nangliya. Nogo tongtwtwino FIR rok khlai mannai hwnwi. Hasteni montri okra salo police rokno teibo sakha, patimung kwrwngjak tongnairokno roma bai simi wngglak, borokno satokmung rwnani bagwibo dal bidal saktharmung naharna nangnai hwnwi. আপনারা সবাই অলরেডি দেখেছেন যে এখানে আজকে একটা ইনোগ্রেশন প্রোগ্রাম প্রজ্ঞা ভবনে হয়েছে এবং বিভিন্ন যে স্টেক হোল্ডার্স আছে, সেই স্টেক হোল্ডার্সদের নিয়ে আজকে এখানে মিটিং এবং সেই মিটিং মানে ওয়ার্কশপ আমি বলবো। ইনোগ্রেশন সেশন হয়েছে, সেকেন্ড সেশনে পুরো যে টেকনিক্যাল বিষয়, সেই বিষয় নিয়ে আলোচনা হবে। এবং বিষয়টা কি? বিষয়টা হচ্ছে যে বিভিন্ন যে আমাদের 1 জুলাই 2024-এ তিনটা নতুন যে ক্রিমিনাল ল যে এনাক্টেড হয়েছে, সেই বিষয়ে ত্রিপুরাতে আরও ভালোভাবে কোঅর্ডিনেটেড এফোর্টসের মাধ্যমে যাতে এটি ইমপ্লিমেন্ট করা যায়, সেই বিষয়ে আজকে এখানে ওয়ার্কশপ এবং এর লেংথ এখানে কথাবার্তা হয়েছে। এবং আমি মাননীয় চিফ সেক্রেটারি মহোদয় এখানে আছেন, আমাদের মাননীয় ডিজি সাহেব আছেন এবং হোম মিনিস্ট্রি এবং পুলিশ ডিপার্টমেন্ট থেকে আজকে এই আয়োজন, এই আয়োজনের জন্য আমি ওনাদেরকে ধন্যবাদ। মোদ্দা কথা হচ্ছে যে এখনকার যে তিনটে আইন হয়েছে, যে ভারতীয় ন্যায় সংহিতা, ভারতীয় নাগরিক সুরক্ষা সংহিতা, ভারতীয় সাক্ষ্য অধিনিয়ম, তিনটে আইনের বিষয়ে বিস্তারিত এখানে আলোচনা হয়েছে আজকে। এবং এই আইনগুলো কিন্তু খুব সাধারণ মানুষের জন্য খুব উপকারী। এবং আগে যেমন ব্রিটিশ কলোনিয়ালের যে আইনগুলো আছে, সেগুলোকে ডিমিনিশ করে, পরিবর্তন করে এই আইনগুলো হয়েছে। এবং তাতে করে অনেক সুযোগ সুবিধা আছে। মানুষের রাইটস সম্পর্কে বলা হয়েছে, যারা ভিকটিমস তাদের রাইটস এবং টাইমলি যাতে তারা বিচারটা পায়, টাইমলি যাতে ওনাদেরকে অ্যাড্রেস করা যায়, ইভেন যারা একিউজড তাদেরও কিন্তু রাইটস সম্পর্কে এখানে বিস্তারিতভাবে এই যে আইনগুলো হয়েছে তার মধ্যে বিস্তারিত হবে। এই বিষয়ে এখানে আজকের আলোচনা। এখানে বিশেষ করে এখানে তো টেকনিক্যাল সেশনে যারা প্রসিকিউটর আছে, পুলিশ ডিপার্টমেন্ট আছে, ফরেন্সিক ডিপার্টমেন্টের যারা আছে, এক্সিকিউটিভ যারা আছে, হেলথ ডিপার্টমেন্ট থেকে আরম্ভ করে সবাই এখানে ছিলেন। এবং যেটা আমি বললাম যে এখানে আজকে যে বিভিন্ন সোর্সে যখনই কোনো ক্রাইম হয়, সেই ক্রাইমের যে ডিএনএ থেকে আরম্ভ করে সেখানে যে রিসোর্সগুলো আছে, রিসোর্স মানে সেখানে কোনো জিনিস যাতে হারিয়ে না যায়, সেগুলো প্রপারলি কালেক্ট করা, এভিডেন্সগুলো, সেই সব বিষয়ে জোর দেওয়া হয়েছে। এবং আরও বিস্তারিত এখানে আলোচনা হয়েছে, এই বিষয়ে সেকেন্ড সেশনে আলোচনা হবে। তো আজকে এখানে যে ওয়ার্কশপ, আমি নিশ্চিত যে আগামী দিনে ত্রিপুরার জন্য, ত্রিপুরা আপনারা জানেন যে ল অ্যান্ড অর্ডারের দিক থেকে 28টা রাজ্যের মধ্যে আমি সবসময় বলি নিচের দিক থেকে থার্ড পজিশনে আছে। A salni workshop panda kainwi session o khlaijakha. Puila pandano chengwi rijakha, aboni yagulo technical session khlaijakha. A salni pandao manjakha forensic team ni adongrok. Rajakhor Agulni Sima Mini Kokthum, Chini Khorang.